Hey, andifumaneke mntakabawo. Hey, ndayenza into ngothetha ngaba kwamseleku ndithi noba sendise-spa umntu wadibana nam ndiyabuzwa, yewethu mamgo, yinyani uba kuthe kwathi, yinyani bumakhumalo uthe, yinyani bumusamseleku uthe. So into entsha ngoku ekhoyo endiyibuzwayo bethunani yinto yoba pregnant kukaMayeni. Kuthiwa mamgo, siyabona kuthiwa uMayeni upregnant, kukhona nepicture, abanye bayandithumela nakwaWhatsApp ipicture ke le kaMayeni caba ukhulelwe. Bazama ukuqonda abantu uba iyinyani na, ngoba kaloku bebebhizi babesithi uMayeni usoshabeni uzipholele and urayithi makaphume phaa kulaa mtshato okanye kwesaa sithembu. Now njengoba ndifake ezi pictures ke zika-season 8, ku-season 8 niyambona uMayeni apha nje benxibele lokhwe yakhe. Abantu abaninzi ke baye babhizi bathi, hey, uMayeni kutheni ngathi ukhulelwe, xa bebona isisu sakhe apha kule photoshoot babeyenzile. And during the season zange kube khona ithethayo ngento yoba pregnant kaMayeni. Usuka apho sasimbona uba engekho phaa eMzumbe, echitha ixesha elininzi oshabeni. So ke ngoku kukho ipicture ekhoyo ngoku esirculateayo kaMayeni enxibe ke ilokhwe, andazi noba imnyama noba ihlaza, ekhulelwe. Le ke yenza abantu bathuke ba hayi bo uMayeni umithi bebebhizi bebuzana naloo nto leyo. Heyi, ndiyibonile nam le picture bethunani, nantsi ndiyifakile nani niyayibona. And ke ngoku ndathi xa ndijonga isisu esi, ewe isisu sikhona kodwa isisu esi sikhangeleka ngathi senziwe, akhangeleki ngathi sisusu sakhe, ingathi yi-AI. And ke ngoku uMayeni usandoposta ii-pictures zakhe ku-Instagram, ikhona ipic ayifotileyo. Ewe niyambona nanku unxibe i-jean nele top yakhe, but then nantsi ke ngoku enye enxibe ilokhwe and esondeleyo, azikho ndala ezi pictures, akubonakali sisu ngandawo. And ke ngoku if mhlambe ebekhulelwe ke and then wabeleka besingasoze side singayiva loo nto leyo kwaphela. So kucacile ke ngokuba khange ibe khona kwaloo nto leyo kwasekuqaleni ubukhulelwe, nangoku akakhulelwanga ngoba nanku uyafaka iifotos zakhe engakhulelwanga. So le foto ke kucacile uba kusetyenziswe uPhotoshop, yaqonda, okanye whatever izinto ke zisetyenziswayo. Anyways, khandikinitsho ke nakuba benikhe naziva ezi ndaba zoba uMayeni ukhulelwe, nazikholelwa okanye anazikholelwa na. Hopefully ke abantu azobuphinda ndimane ndibuzwa ngento uMayeni ukhulelwa okanye akakhulelwanga. Umamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.